Nunga rade hamu amangboru? Gabe hulahula. Mauliate ma. Mauliate ma parjolo tadok tu Amanta Debata parasi roha jala pardenggan basa di saluhutna pangurupion jala pandonganionna di ulaonta i apala sadari on ulaon las ni roha. Di hamuna amangboru nami Pangaribuan, songon i nang di sian hami hulahulamuna naposo sahat tu hulahula Simamora, naung marlas ni roha hami apala sitingki on maradophon gokhon dohot joujoumuna di hami saluhutna. Jadi songon i ma nang di hamuna lae nami na sian Bagan Batu do tahe, ro do hami hulahulamuna. Sian Kutacane. Sian Kutacane te. Dapothon hamu hulahula i annon. Jadi mauliate ma amangboru, toho do tutu hamu anak ni raja, pahompu ni na mamora, sangap do hami hulahulamuna marga Hasibuan na adong di huta Perawang on, jala dipaboa hamu nangkaningan, sasigaol sarupa do amangboru, sasigaol do hami tong. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua hamu amangborungku na marhahamaranggi, na marnini sahat tu na marnono. Jadi songon i ma nang di hamuna bere nami Pangaribuan dohot boru Napitupulu. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di saluhutna, di angka horong ni angka hulahula, songon i ma nang di hamuna, asi ma roha ni Amanta na martua Debata, diramoti jala didongani ma langkamuna tu joloan ni ari on na mamungka parsaripeon na baru di tongatonga ni keluarga Pangaribuan. Jadi sai mauliate ma, asi ma roha ni Amanta Debata, saluhutna angka pasupasu naung pinasahat ni saluhutna angka horong ni hulahulamuna, sahat ma tu hamuna na laho mamungka parsaripeon tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma nang sian hami hulahula naposo, diboan hami do parbue holong sian hami tulangmuna, ulos na ganjang, ulos sitorop tarambu. Molo tung pe bere nang di hamu boru nami, hami tulangmuna na mangulosi badanmu, Amanta Debata ma tong na mangulosi tondimuna. Tubu ma hariara di holangholang ni huta. Tubu ma di hamu anak na marsahala, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Tubu ma salohot di dolok ni Sigaol. Molo tung pe tulangmuna na sian Sigaol na mangulosi badanmuna, Amanta Debata ma na mangulosi tondimuna. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang on sitorop rambu tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean jala horas-horas, mauliate ma. Parjolo sahali mandok selamat berbahagia tu pengantin baru. Dison ro do hami tutu, angka tulangmu, i ma tulang mangihut. Molo di partingkian on tulang mangihut ma hami, alai anggo so sebenarna ompungmuna ma hami. Alani tulang ni na panubuhon si Abis do Galingging. Jadi molo tung holong bapatuaon pe na ro sian huta, nang pe sada hata ma hami pasahathon pasupasu tu hamuna. Jadi dison ro do hami mamboan ulos na ganjang, sitorop rambu, ulos na hapal. Lam tu ganjangna ma tong barita las ni roha begeonta tu joloan ni ari. Sitorop pinompar ma hamuna muse di parsaripeonmuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Dapot na nijalahan, jumpang na niluluanmuna. Asa dohonon nami, songon hata ni na matua na mandok, pinantikhon hujur ma inna di toru ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa tubuan laklak ma tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma i antong saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat tu Tiga Saras. Sahat ma hita leleng mangolu jala sai tongtong ma horas-horas. Jadi au santabi di angka punguan las ni roha. Paboa na ro au apala tulang ni berengkon. Parmisi au amang mandok hata apala saotik tu berengku ate. Jadi songon i ma bere, si Pangaribuan dohot ani si Abes. Songon hata ni tulangmu nangkining, tung pe holan sahala au ro sian huta, marboha bahenon ma ho bere. Di las ni rohangku dohot di balga ni rohangku, di parsohot ni pahompu on di na manjalo pasupasu sian parbagason sian joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma tu joloan on, sai sehat-sehat ma nasida, sai gabe jala horas ma nasida menempuh rumah tangga baru. Asa saut songon nidok ni natua-tua, tu ho bere Pangaribuan dohot ho bere boru. Andor hatiti ma inna, andor harungka ma inna togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pengpeng ma ho bere saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi nang songon i di ho Ompung Abes dohot ompung pahompu niba boru. Molo au ama pala tangkas tulang ni omakmu. Jadi tung songon i pe haroro ni ompung, las ma roham, ala nunga mansai balga rohangku ro au sian luat na dao, ala hubege baritam pahompu marhasohotan, holan situtu rohangku. Siala ni i asa saut songon nidok ni natua-tua. Balintang ma pagabe tumandalhon sitadoan, arimu ma gabe molo denggan hamu masipaolooloan. Pinantikhon hujur di topi ni tapian, tung tu dia hamu mangalangka hamu pahompungku dua, sitatong ma dapot sapulian. Jadi songon i ma hata gabe hata horas sian hami. Songon i ma di laenami dohot ibotonami. Mauliate ma tadok tu Tuhanta Debata. Songon na nidok ni tulangmuna nangkaningan Silitonga, nunga leleng on ibagabagahon hamu na naeng mangoli berenami on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta. Mulai sian na direncanahon hamu sahat saonnari, boi mardalan dohot denggan. Di laengku si Pangaribuan dohot ibotongku boru Simamora, bereng tu son ito. Di laengku dohot ibotongku, i ma bangganta na marpunguan i, Toga Simamora. Sai torop ito. Sai torop lae, hampir ro do hita sude. Toga Simamora na adong na sian Bunut. Tamba muse Simamora na di Perawang on. Puji Tuhan. Luar biasa. Jadi tu angka ari na mangihut, asa rap dohot ibotongku ro tu punguanta i. Da ito da. Jadi dison, sesuai ADRT ni punguanta, adong do ulos sian tongatonga ni punguanta, punguan Toga Simamora. Parhitean do on lae, parhitean do on ito, Tuhanta Debata do ianggo na pasahathon pasupasuna. Adong do sesuai ADRT ni punguanta, siliat sian tongatonga ni punguan i, molo tung pe ito, molo tung pe lae, laho dison hupasahat hami, so tung manarita hamu. Da ito da, da lae, las ma rohamu. Di berenami si Abes. Kalaupun nanti di mana tinggal setelah selesai pernikahan kalian, ceritakanlah. Tulang saya marga Simamora, istri saya jadi boru Simamora, kalau ketemu sama marga Simamora. Ya, Mang, ya. Jadi dison, unang pola marganjang-ganjang. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua. Sidangka ni arirang na so tupa sirang. Di ginjang ia arirang, di toru ia panggomgoman. Badanmu bere dohot ho boru, na so tupa sirang, tondimu sai tongtong ma marsigomgoman. Emma tutu. Bona ni aek puli di Dolok Sitapongan, sai dapot ma di hamu angka na uli, songon i ma nang pansamotan. Sahat solu, sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Lae, ito, nunga sahat di tingki sadari on, las ni rohamuna i, las ni rohanta, marhot ripe berenami dohot borunami, sahat ma hamu horas, sahat ma tu na gabean. Emma tutu. Puji Tuhan ma. Satu pesan singkat buat bere kami dan juga buat boru kami ya. Kalau kami dari tulang, buat kalian selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru bersama pasangan idola kalian. Pesan dari tulang, keluarga bahagia itu ialah keluarga yang saling melengkapi, saling menerima kelebihan dan kekurangan, saling mencukupi, terlebih saling mengasihi ya, Bere, ya. Iya. Untuk ke depannya, pesan dari kami, berhikmatlah, Bere, ya. Berhikmat dalam hidup ini, terutama takut akan Tuhan. Asi ma roha ni Tuhan. Tuhan memberkati dalam rumah tangga kalian, mencukupkan semua kegiatan kalian. Dalam rumah tangga, Tuhan akan selalu membimbing. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua. Dolok ma hatubuan ni Sampilpil, rura ma hatubuan ni oma di luat ni Purbatua. Sai tubu ma di hamu anak na gabe pemimpin dohot boru na burju marroha jala sioloi Tuhan. Sidok boti ma hami.